Zeliangrong Union gi Chahi chama Surakpagi Thouram Pangthokhre. Commemorate the past to inspire the future haiba theme da Zeliangrong Union Assam, Manipur amasung Nagaland da lingkhatkiba Chahi chama subagi Thouram ngarang Imphal West District ki manung channa leiba Sangaiparau Kabui Khulda Pangthokhre. Zeliangrong Union ZU Centenary Celebration Steering Committee na sinduna pangthokpa Thouram aduda Professor Maijinlung Kamson, former Union MOS Home Affairs amadi former Zeliangrong Union AMN Thaithuilun Pamay Commissioner Horticulture and Soil Conservation Government of Manipur Joseph Paulin Kamson, Secretary Economics and Statistics Government of Manipur Hana Kamay, Director TDN Hill Government of Manipur amadi Gai Khangam, former Deputy Chief Minister Manipur na mathang sitna athoiba mithung Thouram mapu akhanaba mithung len amadi Chief Guest toina sarukyaki. Thouram ga mari lainana athoiba mithung len gi warolda asigumba matam asida organization singna kari khanglaga chatkadagi haiba adu khanaba matam oi. Aikoi gi history sing aikoi gi lairol da yauri hauziki matamda panghai haiba sing asi history oiba yaroi haiki. Nakala maromda ZU lingkhatkibagi Chahi chama Surakpagi Pangthokliba Thouram asigi matangda Zeliangrong Union gi President Zeliangrong maina hai hauzik lairiba kabui furup ki apex body ama oiriba union asi kumsing inglising ama chamapan kun mangada aikoi gi ipa ipu singna lingkhat pirambani matamaduda tongan ba ming ama oina leiramlaba matung matamgi matung inna ahongba kaya laktuna ngasidi Zeliangrong Union haina leire numit asida union asi bamaru hulamba ipa ipu sing adu buno haunana ningsing baga loinana makoibu ikai khumnaba utpa asina maru oiba Thouram ama oina pangthokpani haiki lamdam asida hauzik thokliba wathok asigi matangda Zeliangrong Union na lauriba thaudangi matangda hangba wahangi paukhum piraduna hai Chahi ani fazalakadoraba irang asina furup asidasu chauna akaiba amadi awaba kayadi mayoknari adubu ngasi fauba nakalanigi marakta michang amata changdana neutral oina leiduna lakli karigumba nakalanigi marakta thokliba wathok asina maram oiraga akanba safu ama pirakpa taragadi karamba maikaida lepkani haiba adudi union asina kupna khanaraba matungda lepkani maram aduna lamdam asida santi oina leinanaba nakalani makna hotnaminasi loinana tangdu laitaba mahausagi punsida hanjilaknamba punna faminaduna wari shanaba mathau tai aikhoigi ichilenau sing khatnaduna leiba pamde maram asina lamdam asida nungsi chanana hingminnanaba hotnaminasi haiki hauzik Manipur gi governor na thokliba irang asi loishinnabagi pandam amaga loinana khutlai sing pikhatlaknaba thakiba wafam gi matung inna mafam kayada khutlai sing sinarakpa asi afaba khudam amani masina nakalani gi marakta faminaduna wari shanabagi lambi laknaba amasu oiri haiki.